Assalawma áleykum, assalawma áleykum, kanalım aǵzaları, kanalım abunashıları, áhli YouTube áhli. Mine, búgin taza video qılajaqpız, jańa video. Bul Oralbay degen inimiz bar eken. Bul inimiz bul hárregenge, hárregen adamdı hárregenge shaqtırıp emleydi eken, sonday bir nesi bar eken, bul eski tababat eken. Mısal ushın, grıjası bar adam, grıjasına da, basqasına da, nervqa da, davleniege de em eken. Mısal ushın, hám davlenie bolsa, basıńdı hárregenge shaqtıradı eken. Jańaǵı grıja bolsa, grıja bolǵan jerińdi shaqtırıp, ayaqlarıńdı, dizelerińdi, hámme jerińdi shaqtırıp emleydi eken. Keshe endi ózim kórip gúwası boldım. Bir bes-altı bir qasında júrdim, bir 10 úyge kirip shıqtıq. 10 úyge kirip shıqqannan keyin bir apalardı bir besplatnıyda emlep ketti. Sol endi sonı búgin video qılajaqpan, Quday qálese, amanlıq bolsa. Bir házir hárregen tutamız. Hárregen tutıp, sol hárregen tutqan videonı qoyaman izine, hárregen tutamız. Biziń qorada endi hárregenler bar eken, sol hárregenlerdi tutıp. Al, shaqırıp atırıptı apalar, keshe shaqtırıp ketken apalar, qaytadan shaqtır, iltimas, dep. Endi biz áyel adam bolǵannan keyin bizler ol keshe túsirmep edik. Qullası, túsiriwge ruxsat hám sorawǵa uyaldıq, rasın aytqanda. Sol endi búgin Quday qálese túsiremiz videoǵa, Quday qálese. Túsirip, apalardı, bir, mısal ushın, nervtan kesel bolǵan bir apamız hám bar eken. Onda túsirip ne qıldıq, shaqtırıp kettik besplatno, Allanıń jolına dep. Sol apamız telefon qılıp atır. Jaqsı tásir etti, jaqsı uyıqladım keshe, uyıqlalmaytın edim dep telefon qılıp atırıptı. Endi soǵan barıp, házir kóremiz Oralbay inimizdiń nesin. Mine, sol hárregenge shaqtırıp emlenetin adamlar bolsa, tómende opisaniyada, bolmasa sol videoda nomerlerin qaldıramız bul Oralbay aǵamızdıń, Oralbay inimizdiń degen. Qáne, kórip tamasha qılıń. Oralbay degen bala. Otıratuǵın jeri bar ma? Вообще awırıydı da. Mına jer me? Awa. Shıǵa qaldı ǵoy. Hárregen kórsetip turshı. Hárregen kórine qoymaydı deymen. Taǵı mine. Bilinip atpa? Awa, bilingende закон bilindi shaqqanı. Ashıp atır. Oram jatıw kerek pe? Oram. Qoy. Shunı nervler netip. Mine, Oralbay árrege menen emlep atırıptı. Ayaq awırıwda. Tabanınıń astı awırǵan ǵoy anıń, a? Astı, ústi bárin. Ayaǵım awırǵanda mine jarılıp. Múmkin. Jańa Sharafatdin netip jibergen. Segiz kózi ma? Ya, hesh kim túspegennen keyin ózim túsejaqpan. Ne jer me? Shıǵa aldı ma? Sál baqırmay. Áne, boldı. Boldı. Óship tur. Apa, mına Oralbayǵa hárrege shaqtırǵanlı nesi, jaqsısız ba? Shúkir Allaǵa, dım jaqsıman. Aldın qanday edińiz? Awzım degeniń ózlerińiz hám kórdińiz ǵoy, mına jaqta edi. Endi táp-táwirmen dep. Allaǵa shúkir. Allaǵa shúkir eteyin, awırmay júrsem, soǵan quwanaman. Sol sebepshi. Awa. Qudayım qural talabına, kásibinen kamal tapqay. Ámin. Sheshesiniń aldında oynap kúlip júre bergey, balalarınıń Ámin. Shıraylarıńız hám ashılıptı, biraq, áwelgiden. Neler jaqsı. Aldın aǵarıyıp turıp edińiz de. Bizge kelgen waqıtta. Búgin keshegiden hám jaqsısız, Allaǵa. Isenemen, ózim qorqaman búgin. Ya, awa, qorqqan hám jaqsı bir jaǵınan. Bismillah. Qarsı jibere bereyin, dalada otırayıq dedi ǵo. Mine de dep shaqtırıp ushırıp jibereyin dep edim mınanı. Ańsat ta. Aldımnan, wah, qattı shaqtıń. Búgin dım búldirdiń. Qáne, maǵan qara. Keshe kúshli bolǵannan keyin ne qılmaǵan ǵoy. Búgin jáne kelgen bul. Azıraq kelgen, awzıńız kepti azıraq. Kelgen, ya? Shırayı ashılǵan sál, ya? Basqasha bolıp qaldıń, biraq ne bále bolsa da. Shaqtı, ishtim endi. Isti? Ishtim. Ya. Awa, dalaǵa shıǵıp ketipti ǵoy. Mına kerilip ketti ǵoy, ne qılamız, mına dala qaynap atır ǵoy. Bizlerdiń hárremizdi bankige uqsap tur she, ishke barayıq, salqın. Endi ot. Búgin basqasha ǵoy. Basqashasań, janım, basqasha bolıpsań, áy. Ana kúni kúshli awırıw bolǵan soń bilmegen bul onda birinshiden. Joq ǵoy. Haw, haw, oy, oy, sen oy, oy. Biriń bar, shaqırsaq kelgeyseń, balam. Pátiyańızdı beriń, apa. Al, ber pátiya. Á, Qudayım, ońlasın, áwliye múket qoldasın. Malıń menen janıńa hesh jamanlıq bolmasın. Mádiynada Muhammed, Túrkistanda Xoja Axmet. Osı balam ne tilese, tilegini házir et. Áke-shesheńniń aldında aman júrgeyseń. Kásibińnen kamal tapqaysań. Jettim degende jıǵılmaǵaysań, toldım degende shaypalmaǵaysań. Osı tilegim perishtelerdiń qulaǵına shalınıp, perishteler áwmin degen. Al, balam.